Hieno Ledi, noin. Ledi, tule. Ledi, tule. Hieno. Hieno Ledi, kato. Noin, hyvä. Noin, hieno. Noin, hieno tyttö. Poika, sä oot hieno poika, noin. Nyt vedä hirmuisesti. Nyt vedä hirmuisesti. Nyt vedä hirmuisesti. Noin, hieno Ledi. Du. Ai. Noi. Hoi sua, hieno. Hoi. Ledikkä. Ledi. Ai sua. Hei Ledi, tule. Ledi. Tule. Ledi. Tu. Ettu. Hieno Ledi, tule. Ledi, tule. Ledi. Come on. Mihin se lelu lähti? Mihin se lelu jäi? Mihin lelu jäi? Mihin? Tonne. Ledi, mihin lelu jäi? Mihin lelu jäi? Missä se lelu on? Siellä. Ledi, tule. Ledi. Hieno Ledi. Noin Ledi, tule. Ledi, tule. Noin, hieno Ledi. Ledi, tu. Ledi, tule. Noin, hyvä. Hieno.